Da ni'n Coed Cae Valley, mae'n Twrog heno yma, yn cael helfa fadarch efo Cynan o yr ardd fadarch. Eto, jyst rhywbeth bach i gael bobl allan, i fwynhau bod ti allan, a dysgu chydig bach mewn bryd, a dysgu mwy am be mae prosiect ni'n wneud hefyd. Llun o Salyn dwi, a dwi'n gweithio i prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Cymru. Prosiect newydd i warchod Coedwigoedd Derw, ardal Meirionnydd, Coedwigoedd mewn Twrog, Fyny Beddgeled, lawr o Bermod, Dolgella, Harlach. Clirio'r rhododendron mwy wedi byd ydy amser y prosiect, ond hefyd mae yna lot o waith ymgysylltu a cael bobl allan i fwynhau, sef yr ochr neis iawn dwi'n cael neud, a mae'r bobl efo Cynan yma'n cwbl heno yn cael dysgu mwy am y madarch. Da ni wedi gwneud yoga ar y coed, unrhyw beth i gael bobl allan i fwynhau a sylweddoli gwerth yr coedwigoedd sgynnon ni yn lleol. Da ni wedi gwneud pethau fel community. Mi fyddwn ni'n gwneud dipyn o waith yn ysgolion gobeithio. Da ni'n agorad iawn i syniadau gyn bobl lleol be fysa'n licio ni. Yn y gorffennol da ni wedi gwneud gwaith clirio'r rhododendron. Mae rhododendron rhywbeth sy'n dod yn ôl ac yn ôl ac yn ôl. So, trwy gael bobl allan i gerdded a mwynhau y coedwigoedd a sylweddoli lle mae yna'n broblem bod ni'n dysgu plant ifanc yn codi'r rhododendrons bach mes dod yn ôl, jyst cael llygad a edrych ar ôl cynefin. Dwi'n meddwl bod ni'n sylweddoli fwy faint da ni'n mwynhau a gwerthfawrogi byd natur fel bethau sy'n y newyddion dyddiau yma. A jyst rhywbeth i ni'n neud ar lefel lleol.